Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa semua dimanapun Anda berada, dan subscriber Ramuan Herbal, selamat datang dan selamat bergabung kembali ya di channel Ramuan Herbal ini. Saya hadir kembali di hadapan Anda seperti biasa, akan berbagi wawasan-wawasan baru untuk Anda semua, masih tetap di seputar dunia kesehatan herbal. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih bagi pemirsa semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Kali ini saya akan berbagi wawasan tentang salah satu manfaat dan cara penggunaan dari tanaman yang saya pegang ini. Tanaman ini adalah tanaman pertekan, di mana tanaman pertekan ini yang biasa tumbuh di sekitar halaman rumah kita ternyata bisa mengobati batuk yang berlendir sampai keluar berkali-kali. Dan cara mengkonsumsinya pun sangatlah mudah untuk Anda praktekkan. Bagaimana caranya? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun bagi Anda pemirsa yang belum berlangganan atau bergabung dengan channel kami, Anda bisa bergabung terlebih dahulu ya dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini, kemudian aktifkan tombol loncengnya di sebelah kanan agar Anda mendapatkan notifikasi jika ada video terbaru ataupun info terupdate dari channel ini tentang dunia kesehatan herbal. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke cara mengkonsumsinya. Batuk memang menjadi salah satu penyakit ringan yang sangat menyiksa kita. Nah, agar batuk tidak semakin parah dan membuat kamu semakin tersiksa, cobalah minum ramuan dari bunga kencana ini. Dan cara membuat minuman dari bunga kencana ini, Anda tinggal merebus daun dari bunga pertekan ini. Kamu rebus, ambil secukupnya saja, rebus dengan air sebanyak sekitar 300 ml air. Setelah itu Anda saring ke dalam gelas dan diamkan sejenak hingga agak dingin. Setelah agak dingin, Anda tinggal meminumnya sebanyak 1 gelas saja. Dan Anda juga bisa menambahkan madu agar rasanya lebih enak, namun jangan terlalu banyak-banyak. Di dalam 1 gelas Anda bisa menambahkan madu sebanyak 1 sendok teh saja. Minumlah air rebusan dari bunga pertekan ini. Insya Allah lendir Anda akan keluar berkali-kali. Batuk berdahak maupun batuk kering, Anda akan segera sembuh total. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai, dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.